mae'r celfyddydau I fi, o fewn iechyd, yn rhoi cyfle I pobl sef methu a cyfathrebu yn iawn, mae'n rhoi cyfle iddyn nhw cyfathrebu trwy celf. Mae o fydd mawr I fi, fel o ran bywyd personol, a hefyd just o ran dwi'n gweld yn hollol satisfying pan dwi'n mynd ati I greu. Mae rhywun yn gweld pa mor bwysig ydy'r celfyddydau yn gymdeithasol hefyd ym maes iechyd, yn trechu unigrwydd, yn dod â pobl at ei gilydd. Yn enw fi ydy mae'r llwyd a dwi'n 36 oed a dwi'n gweithio yng Nghanolfan Gerdd William Mathias ers 15 mlynedd bellach ac yn y blynyddoedd dwytha mae'n gweithio fel cyfarwyddwr y cwmni. Mae rhywun yn gweld yn ddyddiol yn y gwaith yn y ganolfan effaith gadarnhaol mae'r celfyddydau yn ei gael ar bobl o bob oed o bob cefndir. Nethon ni sefydlu doniau cydd ar y cyd efo'r tiwtor Arfon Wyn nôl yn 2003 ar ôl dod yn ymwybodol o'r diffyg darpariaeth cerddoriaeth oedd I bobl ifanc ac anabledd dysgu unwaith ydyn nhw'n gadael y system addysg. A maen nhw'n wrth I boddau yn cydweithio efo Arfon a cherddorion ifanc eraill o'r ganolfan megis Hannah ar y fflewt I greu cyfanweithiau hollol unigryw sy'n byth yr un fath yr ail dro. Yn yr achos yma, mae rhywun yn gweld grym celfyddydau fo modd o gyfathrebu. I nifer o'r aelodau, falle nad ydy cyfathrebu ar lafar yn bosib, ac felly mae'r gerddoriaeth yn fodd o gyfathrebu ac o fynegu emosiwn hefyd. Neil Roberts sy'n efo fi, dwi'n 27, a dwi'n gweithio fy mam Brynseont newydd fel artist preswyl a cydlynydd cyfoethogi. Mae Wendy Rogers fod yn dod yma yn ei sesiwn am sawr a hanner bob dydd Mawrth. Mae'r ei cyfle wedyn iddyn nhw cael gweld sgiliau gwahanol, cys dod er bod dwi'n ei cael hefyd, mae Wendy efo sgiliau gwahanol I fi, mae'n dod o syniadau newydd I fewn. Mae'r trigolion yn enjoyio hynna. Mae'n creu sgiliau newydd, mae o'n mewn ffordd dod ar ei hobiau hen yn ôl. Dwi wedi clywed storiau gen rei o'r trigolion bod nhw'n enjoy yn eu celf. To cyn iddyn nhw'n mynd yn sal, wedyn maen nhw'n cael rhywbeth fel dementia. Mae'n meddwl pethau gwahanol I pobl gwahanol. Da ni'n gweld lot o reactions da o fewn y celfyddydau. Ti ddim yn gweld efo pethau eraill. Bye-bye! Bye-bye, efo! Enw fi di Elaine Mia Jones, dwi'n dod o Trawsfynydd a dwi'n 12 oed. Dwi yn storio Bangor, mae newid agor heddiw. Da ni'n gweithio efo artist yma heddiw. Da ni'n trafeilio I gwahanol llefydd yn bob sesiwn o criw celf ac da ni'n cael fatha neu prosiectau gwahanol efo gwahanol artists. Y reswm dwi'n mwynhau criw celf mwyaf ydy ti'n cael dysgu y fwy o bethau am celf. Mae criw celf yn diddorol oherwydd ti'n cael mynd I gwahanol llefydd efo criw celf a ti'n cael gweithio efo gwahanol artistiaid. Dwi wedi gwneud ffrindiau yn criw celf ac wedi dysgu pethau newydd am celf. Dwi'n rili mwynhau dod I criw celf. Elgan Rhys dwi, a dwi'n dod o Bwlleli yng Ngogledd Cymru. A dwi'n gweithio fel perfformiwr, weithiau
sgriptiwr, weithiau cyfarwyddwr, a weithiau arwain gweithdai efo plant. Ar y funud, dwi'n gweithio gyda Fran Wen, ac maen nhw'n cwmni really, really cool a hyfryd i weithio. Mae pawb yma just yn lovely ac yn trin I gilydd yn gret. Pawb yn edrych yn ôl I gilydd. Ie, mae'n gret bod mae'n sefyllio lle fi'n cael gwaith cyson ac amrywiaeth hefyd waith. Dwi'n gallu bod yn ei drwg am beidio trafod pethau weithiau ac eisiau fynd ati I ddechrau creu darn ar enw llais, foes. Roeddwn archwilio cymlythdod bywyd personol fi a rhywbeth o'n I ddim yn drafod efo neb o rhywioldeb. A drwy theatr a'r Celfyddydau nes I dros yn alw fel rhywbeth o therapy. Ond mae o fydd I bywyd personol hefyd, yn trach na proffesiynol. Mae'na ddyfyniad, there is a smaller world, which is the stage, and a larger stage, which is the world. A mae hwnna rili wedi aros efo fi, just achos dwi'n meddwl mae y Celfyddydau a theatr yn benodol yn rhywle ac yn lle I bobl rhannu ac archwilio cymlethdodau bywyd. Heb cyw celf, swn I heb di dysgu mor gymaint a bethau dwi wedi dysgu efo celf. Nes I yn ddynas yn diffa fi. I used to do a lot of art, mae fi. But then I stopped and I lost it. But you must now lose it, you must carry on. O beidio cael y cyfleoedd yma ar ei stepan drws, tybed faint o'n actorion, cerddorion ac artistiaid fydde falle byth wedi mynd ymlaen yn y maes. Mae'n rhan o'r diwylliant ni. Mae lot fwy o bethau'n digwydd yng Nghymru, pethau fwy heriol a cyffroes yn digwydd.